Nupain pabla kan ti pag-asa nalpasan ti La Niña season, mapaspasaran tayo pala ang itat epekto ti hanging amihan. Ngumanam na mamarik na tayo tinapudot a panawan itingudo ti Marso. Gapoy ti daytoy kadawyan manen amang ngagan tayo ti termino nga heat index. Anya KADI daytoy. Ti heat index kat panangrukod no kasano ti aktual a pudot a marik na iti bagi ti tao. Saan lang at ti temperatura ti angin. Pagtipunan na ti duwa a banag. Temperatura kan ti kinabasa ti angin. No nabasa ti angin, ininot nga ag-evaporate ti lingat. Isuan narigrigat a lumamiis ti bagi. Gapoy ti daytoy, marik na anapudot ti temperatura no idilig iti ipakpakita ti thermometer. Upat a klasifikasyon ti heat index nga aramatan ti pag-asa. No ti temperatura ka 27 to 32 degrees Celsius, caution daytoy, gaputa posible ti panakabannog. No 33 to 41 degrees Celsius, extreme caution. Posible ti heat cramps can heat exhaustion. Danger mat ti 42 to 51 degrees Celsius. Posible apakaigapuan daytoy ti heat illnesses. Bayat nga extreme danger ti temperatura a 52 degrees Celsius ag pangato. Nangato ti posibilidad iti heat stroke. Mabalin tayo apagbasaran dagiti heat index advisory tapno ammo tayo no kasano nga i-adjust si panagluwar tayo ken panangliklik iti napudot a panawan. Ita ammo yun barungal daw barungadan.